Saron Tlanmuol hi vawisun tarik 9 in Tlanmuola Saron val upahai le valhai sin thaw a ni a. Step lai hi step a ei la siem thei naw a. Hma tieng hi siem thei khawm ei hang beisei a. Lai hi step a ni a. Sula kan hang siem zo chu kan inkat nuk lam ta tun siem thaw ding. Sula na ke ne chawk a tun machine le. Khawm a lam kan chi, a lam hi chin a. Kan inkat a lan da. Tlanmuol hi in hi a se ṭep ṭep ta, rangva khawm a ṭha ta naw a. Hi a bawl hun hi 2015, 11 November 2015 khan. December, November 2015 khan bawl a ni a. Chun vawisun hi 2026 in step a hang nei phak chawk a nih. Hin step siem a ni a, lai chen. Chu dawn tak chun block hi dah a, block. Then, hi chen hang thaw thei. Sorry. Hi hi. Hi hi ei la siem zo tum ding a zan chu. Saron block 4. Finishing. Vawisuna ding hi po hi. An ta naw, vawisuna ding hi. Vawisuna ding hi po hi. Chabi ha.